Paul ka thei, asinain nannih cu zo nan si timi kha kan thulu ah sisehla, Baibal ca tam zet siar phah in Pathian thu kan run sim vivo ding i, cule tuni ah thuhmaihruai ah tam zet run rel ta ka duh i, kei tla Pathian zaangfahnak in Pathian in sen a si le, tuhnu kum 5, kum 6 hi cu Pathian thu zirnak ah caan hi sunzum in hmang thei vivo sehla ti hi ka duh i, tu hi kum 35 ka si i, Pathian zaangfahnak in tuhnu kum 5, kum 6 Pathian thu zirnak ah hmang thei bang ta sehla. Cule Pathian ih sennak um leh si le, Baibal ca sungah kum 70, 80 a ti i, 70 ka nung ding, 80 ka nung ding, amah ka khan ngam lo. 50 tiang tla si thei. Tahṭhimnak 50 lawng si bang ta sehla, kum 10 lawng Pathian hrang ih caan, a hrang ih pumpek theinak, a hrang ih nun theinak hi ka nei i, curuangah milai nunnak a tawizia hi tulai kan nunnak ih a thleng zetmi a si i, curuangah Pathian in Ca Thianghlim sungah kum 70, 80 hi milai ih dam caan, an harhdam a si le an san a ṭhat 80 a van ti i, curuangah hinah kei tla cu tu 35 ka si i, a hrekkhat nu le pa tla cu 50 kim zomi, 60 kim zomi, 60 a luan zomi tla kan um i, cutikah 70 si bang ta sehla, kum 10 cia lo le 80 si bang ta sehla, tuhnu kum 20 cia hi kan nei ah a cang i, curuangah himi kan damsung nun tawi takte ah Bawipa in kawh vekin kan nun kan hmang ngah lo ding a si timi hi phan a um zetmi hi a thil a si i, curuangah caan kan neihmi a tawi tuk lawmmam. Curuangah van Pathian nih in kawhnak vekin a duhnak milin kan nunnak kan hman thiam ding hi Baibal ca ih tu le tu in zirhmi hi a si i, curuangah kan nunnak a um tuk ruangah kan san a tawi tuk, milai nun a tawi tuk ruangah hi thil hi nasa zet ih ruah tlak hi a si i, kum upa hrangah mino khal kum saupi kan nung ti kan amah khan thei cuang lo. Curuangah hi damsung nun tawi takte ah tangdornak thawn Bawipa in kawh dan vekin hi a kawhhran sungah, tualsung kawhhran sungah ṭuantlang in kekartlang in kan si zia hi tuni ah forhfialnak ka run nei ta duh i, pakhatte kum upa deuh tla hi cu kei tla cu ka lo fak zet, ka lo rinsan zet i, ziangah ti sele, tontehmi tampi nan nei zo tikah thlarau dan ah, taksa dan ah mi zirh theitu, ruahnak ṭhaṭha mi pe theitu, mi kaihruai theitu nan si tikah kan lo rinsan zet, kan lo tlaihsan zet a si timi khal kha nu le pa kum upa zet pawl kha lo theihter ka duh i, si pahnihnak ah kan thu kan lut vivo ding i, thinlung ah um zetmi cu Khristian nun hi hitin vei tampi caan ah kan tah ṭheu i, revival kan duh zet minung nih, revival kan duh zet si khawi. Cu revival kan duh tikah kan ruah ṭheumi cu phur ringring, Baibal siar duh ringring, thlacam duh ringring, biakinn ih feh duh ringring, cuih nun hi um ringring ding hi milai kan beiseimi cu a si. Cuvek cu zawi nunnak hmanah a um thei ding hi ka zum lo. Hitile harsatnak kan tuar caan ah, damlonak kan ton caan ah, Baibal siar kan paih lo caan a um, thlacam kan paih lo caan a um, khawm kan paih lo caan a um, Pathian hrang pumpek kan paih lo caan hi um ṭheu. Curuangah tuni ah zumtu pitling taksa dan ah hmaisa kan rel ding i, mi pitling ih nun thinlung put cu ziangmi si, cule nauhak ih thinlung put cu ziangmi si timi hi a hmaisa run rel ta ka duh i, nauhak timi cu kan theih vekin kei khal fa pahnih ka nei i, fa nei cia zotu le fa pitling tiang ih kilkhawi thei zotu nan si, nan thei sawn ding i, pahnihte ka neihmi ah tin ka von rel duh ve i, nauhak cu anmah ih duhnak parah ṭhum aw in an nung. An lungawi sile an lungawinak an langter cih, an riahsia sile an riahsianak an langter cih. Curuangah nu le pa in an duh ah maw, duh lo ah maw, an ṭhat theinak dingah, an pitling theinak dingah, an duhnak kha tansan ih an pitling theinak ding sawn nu le pa nih kha kan khihhmuh, kan hruai. Curuangah nauhak cu kan ti vekin an feeling parah ṭhum aw in an nung. Hmansehla upa kan i ciami a si kan ṭhum aw ti sile, kan feeling parah kan ṭhum aw lo. A ṭul timi parah ṭhum aw in kha nitin nunnak ah ke kan kar ih hmai kan nor. Cumi cu tahṭhimnak pakhat von sim sehla, USA ah 2007 ah ka rak thleng ih, tu hi 2024 kum tawkfang a si thlang ih, first shift hi a tlangpi ka hnaṭuanmi cu si. India kan um lai tla cu zing 2 le khuai ah kan tho, 3 ah dawr kan thleng zo, sushi kan lik vutvo zo. Zing hnaṭuan hi a tlangpi ka ṭuanmi cu si. Third shift hi thla 8 ṭha fang hrawng ka ṭuan. Hmansehla zing thawh hi ti hmanh cin ka pa thei lo. Zing hnaṭuan ka ṭuan ringring, ka habit ah cang thei dah lo, a cin ka pa thei lo. Nain zan sim men ti vek hi cu a cin pa olte, veikhat zan sim meng bang ta, a thazaang khal kha zan sim ih meng hi pei, it is, amah te a ra mei, ih a hmu lo. Nain zing thawh timi hi cu ka tlin lo. Tu tiangah ih ka duh zet kei cu. Nain hmansehla hna kan vun ṭuan tikah nupi fanau kan nei, bill tampi kan nei tikah zing kan tho paih lo cing tein kan vun tho ṭanṭo. Hnaṭuan na pai maw ti sehla, ka pai lo caan tam sawn. Zing thawh na pai maw in sut bang ta sehla, ka pai lo caan hi a tam sawn. Nain ziangruangah a si ka tho ti sehle, a ṭul ruangah. Cumi cu pitling pakhat, upa pakhat ih a lungput cu a si. Hnaṭuan kan pai ringring lo. Zing thawh kan pai ringring lo. Nain hmansehla a ṭul ruangah tiin, ticet co tein kan tho, hna kan ṭuan, a caan caan lu a zing, dam lo caan a um, nufa kan vun ruat, inn bill kan vun ruat tikah, kan vun ṭuan ṭenṭo dam lo cing tein hmansehla a netabik ah hlawh kan vun ngah tiah kan lung khi in ti awiter leh sal. Cumi cu pitling ih a lungput cu a si. Naute cu a feeling parah ṭhumaw in a nung, pitling timi cu a ṭul timi parah ṭhumaw in kan nung. Curuangah zumtu kan pianthar hnu khalah Baibal siar paih ringring ti hi a si lo, thlacam paih ringring ti hi a si lo, biakinn ih zumtu thawn pawlkom paih ringring ti hi a si lo, paih lo cingin kan hnek aw a caan caan ahcun Baibal kan siar ṭenṭo, thla kan cam ṭenṭo, kan khuk kan bil ṭenṭo, zumtu thawn pawlkomnak kan nei tikah cumi ah cuih thulunnak, cuvek ih ticet co tein kan fehnak parah Pathian a lung a awi ih Thlarau Thianghlim a phuangsuak aw ṭheu. Cutin kan nun hi a pitling ih a cak vivo. Curuangah cumi lam hoi in tuni ah thazaang kan la tlang ding ih, tuanah kan thulu, kan thutlangpi ka run ti zo, ka run siar zo ih, Jesuh ka thei, Paul khal ka thei, asinain nannih cu zo nan si ti ka lo thei lo, a ti ih, Satan khuasia pawl ih ṭongmi kha a si ih, himi hi Paul rawngbawl a thok tikah hi Efesa khua a thleng ih, Efesa khua a thlen tikah, Hi thu hi a thuanthu ih malte tiin van rel sehla ka duh ih, Efesa khua Paul rawngbawl a thok ih, cumi ah, cumi thu kan feh hlan tiah Efesa khua hi kan thei vekin Rom san lai ah, hlanlai san ah ram ropi zet a pathumnak hrawng lo le a pahnihnak hrawng hi an si. Efesa khua hi zaangfahnak tein slide show in van in lo sak thei pei maw? Aw, a cer. Slide show malte ka tuah ih, cule himi hi Efesa khua, anmah Rom pawl san lai khua ropi zet, cule hini Port City an ti ih, hi tipi thuanthum kiang ih ummi khua a si tikah phursum leilawnnak ah a ṭha zet. Cutikah mi tampi thlennak, phursum leilawnnak ah minung tampi sumdawng pawl an umnak hmun hi a si ih, khua ropi, khua maksak, hminsin tlak khua pakhat hi a si ih, cu lawng hman si loin in van slide sak sal ta ning, zaangfahnak tein. Cule himi hi anmah Efesa khua ih an zuk sinzung kan ti ding ih, minung 20,000 hluan nga tlem in anmah ih san lai hi an rak nei zo. Cu lawng hman si loin gladiator pawl nam thawn minung le minung an sat awknak zohnomnak an hmanmi khal hi a si thotho. Cutlukin an rak ṭhangso, fimnak ah, theinak ah, an engineer, inn sak thiamnak khalah an fimnak hi a rak sang tuk himi khua pawl hi. Zaangfahnak tein. Cule himi hi Artemis timi hi an temple, an pathian nu innpi hi a si ih, leilung tlunah thil mak pasarih lak ih telmi hi a si tuni tiangah Seven Wonder of the World timi telmi pakhat hi a si. Cutluk khua ropi, khua maksak, an fimnak hi a mak lawlawmi khua hi a si. Cule himi hi an library, Celsus timi a si ih, hi library hi anmah san lai ah leilung tlun ih library lak ih tum bik pathumnak hi a si. Cutluk ih khua ropi, khua maksak hi a si ih, fimnak khal ih a sangmi, a lormi hi an si. In van kan sak sak. Cule hinah hi kan zoh vivo ding ih, hinah hmunah Paul hi Efesa khua a thlen tikah nitin Pathian thu a zirhnak, a simnak hmun hi a si. In van kan sak sal ta. Aw, himi zat, okay, lungawi. Himi zat sisehla, cule hi Efesa khua pawl hi milem tampi biaknak hmun, pathian tampi neimi, minung pawl umkhawmnak kha a si ih, leitlun nomnak ah, leitlun nomnak hawlmi pawl an si. Nunau mipa sualnak a tam tuk. Pathian dangdang biami pawl an si. Fimnak a sang, theihnak ah an mak, lian khal an lian. Nain hmansehla khatlam lala, thlarau lam ahcun a thim mepmepmi khua, a thim mepmepmi minung pawl, Satan ih a hmanrua pawl kan ti ding, Satan thawnginn sungih a tlami pawl, thim mepmepmi khua pawl hi an sizia hi an thuanthu malte kan zoh tiah kan hmu thei. Cunah Pathian in Paul kha rawngbawlnak sangka a onsak tikah hi Efesa khua a thleng ih, ti kan zoh vivo ding ih, Tirhthlah a tumpi 19 fate 8nak ah, cule Paul cu Sinakok ah a lut ih thla 3 sung ralṭha zetin thu a sim. Pathian uknak thu mi a relpi ih mi a fiangter. Himi hlanah pakhat tin ka von feh ta ding ih ka von rel hngilh ih tuni ah kan thu lu kan thei zo vekin thil pali in kan zoh tlang ding. A pakhatnak ah Paul cu Efesa khua ah a thleng timi in kan zoh tlang ding pakhatnak ah. A pahnihnak ah Paul in ziangti si a caan Efesa khua ah a hmang. Pahnihnak kan zoh ding ih a pathumnak ah cuih Paul kum 2 sung caan a hman hnuah revival ziangti si a thleng timi kan zoh ding pathumnak ah. A palinak ah Paul ih kenmi thuken a thuphuanmi, a nunpimi cu ziangmi a si timi a palinak kan zoh ding ih, cuih thil pali hmangin pakhat hnu pakhat in kan feh vivo ding ih, tu ahcun pakhatnak ah Paul kha Efesa khua ah a thleng. Hinah sawn ka run siar zo ih, Efesa khua ah a thleng ih, Paul cu sinakok ah a feh ih, Pathian ih uknak thu kha a sim a ti. Cu sinakok ih umdan cu kan theih vekin, sinakok ti kan hmuh tinkim tein, Jew mi pawl hi khuatinkim ah an um tikah, sinakok timi cu Jew mi pawl an tongkhawm awknak, Pathian an biaknak, an tongkhawm awknak, Pathian an thangṭhatnak lo le Pathian thu an relnak hmun kha a si ih, cumi ah Paul kha a feh ih Pathian thu kha a rel. Nain hmansehla Jew pawl in an lungduh lo. A fate 9nak ah, asinain mi hrekkhat cun an thinlung an hakter ih an zum lo. Mipi tam zet hmaiah cuih lamzin thu dokal in ṭongsia an ṭong ciamco sawn riangri. Cutikah anmah pawl cu Paul in a tlansan hai ih dungthluntu pawl kha an mai zawng ah a hruai. Cule Tyrannus ih thuzirhnak inn ah nitin thu a relpi hai. Tu ahcun Pathian thu a simmi an lungduh lo ruangah Paul kha a thin a heng ih a dungthluntu, amah thluntu pawl thawn kha hmun dangah an feh timi kha hinah kan hmu. Paul ih hinah a phuanmi cu thil dang si loin Jesuh Khrih timi kha kan hrangah a ra, a nunnak a pe, nan zum asile van nan kai ve timi Paul ih simmi cu a si. Nain hmansehla Jew pawl in an zum duh lo ih amah kha an relsia riangri ruangah Paul cun a tlansan ih tu ahcun himi khalah pakhat a fiang zetmi cu Paul kan ti ringring khalam ah amah hi a lang ringring nain amah bawmtu pawl hi an lang dah lo. A tlangpi ah, nain hinah sung khalah dungthluntu dang pawl thawn Paul cu Tyrannus timi inn ah Pathian thu nitin a zirh a ti tikah Paul amah lawng hi a rak si lo. Amah bawmtu ṭha Timote pawl maw, zumtu ṭha ṭha in Paul hi an thlun ringring. Rong an bawlpi, ke an karpi, teamwork a sinak hinah sung khalah kan hmu thei. Te tu hinah cun Tyrannus timi tlawng ah, mitu ah kan zoh zo ve, cumi tlawng ah Paul kha nitin Pathian thu a zirh ti kha a si. Scholar pakhat ih a nganmi cu, himi inn ah hin hi a ti. Paul in thu a zirh tikah zing nazi 11 ihsin zanlam 4 karlak ah hi a si ding a ti. Ziangahtile zing nazi 11 ihsin 4 karlak hi ni a sat lai caan fangte a si ruangah mi tampi cu inn ah ra in nihnem mah ra cawl in an umnak hmun a si ruangah Paul in himi ah hin Pathian thu hi nitin a zirh a si ko ding tiin hi scholar pakhat cun a ca nganmi ah kan kha ngan ih a si thei a si lo thei ka run sim ve men ih. Cule hinah cuti vekin kum 2 sung a um ih Asian ram ih a cengmi Jew mi le Greek mi hmuahhmuah in Bawi Jesuh ih kamsuak thu cu hna in an thei ṭheh. Tu ahcun Paul kha Efesa khua a thleng, Pathian thu a sim ih tu ahcun kum 2 a um a ti. Cule hi Efesa khua hi tu lai san ih kan rel sile Turkey ram hi a si ih cule hinah kum 2 sung a um tikah cuih Asian ram ih ummi Jew mi pawl hmuahhmuah, Greek mi pawl hmuahhmuah in a ti, Pathian thu, Jesuh Khrih thu kha an thei thluh a ti. Cuti sile Paul ih nunnak ah kan zoh vivo ding ih hi kum 2 sungah ziangti vekin si caan a hmang. A pahnihnak kan lut ding ih Tirhthlah a tumpi 20nak ah kan feh ding ih, tin kan 19nak le 20nak kan feh vivo ding ih, tu Paul nih cuih kum 2 sung a caan hman dan kha hitin a si ih, a pakhatnak ah Tyrannus tlawng innpi ah Pathian thu kha nitin a zirh a ti. Nitin kum 2 sung cawl loin. Curuangah tuan ih thu ah malte ka kir ding ih, Pathian thu zirh timi khal hi kan paih caan, paih lo caan si loin a ṭul ruangah Paul khal cun nitin a zirh timi hi a fiang zet. Cule pahnihnak kan feh ding ih, Tirhthlah tumpi 20 17nak ah Paul in Miletus khua ihsin Efesa khua mi a thlah ih kawhhran elder pawl kha a kokhawm hai. An hnen an ra thlen tikah an hnenah, Asian ram ih ka ra thlen ih a ni khatnak ihsin nan hnenah ziangti vekin ka nung ti nan thei. Tangdor zetin le vei tam zet mitthli thawn le Jew pawl ih phiarsawmnak ih cangmi hniksaknak tuarin Bawipa ka rian a si, a ti. A pahnihnak ah Paul cu nitin Pathian thu a zirh. Cu lawng hman si loin Efesa khua kan rak thlen tikah a ti. Efesa ih pastor pawl hnenah khan kha a sim ih, tangdor zetin Pathian thu hi ka lo zirh hai, ka lo sim hai kha nan thei lo maw ti kha Paul nih a sim lehsal. Tangdor zetin a ti. Tangdornak thawn mi in Pathian thu an theih feng theinak dingah Paul cun Pathian thu a zirh a sim. Cule hinah sungah a tarlang betmi cu mitthli thawn a ti. Paul hi a rawngbawlnak ah a mitthli a tla tam tuk ti hi a fiang. Mi in rundamnak an conak dingah hi Efesa khua ah milem tampi biatu pawl Pathian thu ih an kir theinak dingah, Thuthang ṭha an theih feng theinak dingah Pathian thu zirh lawng a si lo, a tangdornak in a nun cu a hmang. A pathumnak ah a mitthli hi a tla ringring cuih Thuthang ṭha hrangah. Cule pathumnak ah, a palinak ah, thlacam, cumi cu thlacamnak thawn, mitthli tlaknak thawn, Pathian thu zirhnak thawn caan a hmang timi fiang zetin kan hmu. Kan feh vivo ding ih, cule a fate 20nak ah, nan hlawknak dingah zianghman ka sup lo, cu hnakin mipi hmaiah siseh, ka phuang suak ih ka lo zirh hai sawn a si. Hinah sungah, nan hlawknak dingah zianghman ka sup lo, cu hnakin mipi hmaiah siseh, inn khat hnu inn khat ah siseh, ka phuang suak ih ka lo zirh hai a si. A panganak ah ziangmi si kan hmu thei ti sile, Paul cu nitin tlawngah Pathian thu a zirh lawng a si lo, thlacam lawng a si lo, a mitthli tlak lawng kha a si lo, mipi hmai khalah Pathian thu a sim a ti. Cu lawng hman si lo in inn khat hnu inn khat ah a ti. Inn khat hnu inn khat ah a feh vivo ih Pathian thu a sim vivo, mi a zirh vivo, mi thazaang a pe vivo, a ticak vivo a si timi hi Efesa khua ih a nun hman dan cu a si. Cule kan zoh vivo ding ih a tanglam ah, hluan hnihnak lam ah, cule atu ah ngai hnik uh, Jerusalem ih feh dingin Thlarau in ṭemṭawn ka si. Cutawkah ka parah ziang thil pawl a cang ding ti ka thei lo. Ka theih sun cu cutawk ihsin thawngtlaknak le harsatnak in in hngak a si, tiah khuatin ah Thlarau Thianghlim in fiang zetin a theihtermi lawng hi a si. Asinain Pathian zaangfahnak Thuthang ṭha theihter dingah aipuannak thawn ka tlanzuam awknak le Bawi Jesuh hnen ihsin ka ngahmi rawngbawl hna cu a cem tiang ka ṭhehsuak theinak dingah cuih thil pawl lak ihsin pakhat hman in in hninter lo ih ka nunnak khal siherh tlak ah ka ruat lo. Kan zoh vivo tikah hinah sungah a timi cu, tu ahcun a ti, khuatin ah Thlarau Thianghlim in Paul nunnak ih a theihtermi le zumtu pawl nunnak ih a theihtermi cu, Paul, Jerusalem ah na feh sal a si le thawngtlaknak le harsatnak in a lo hngak so ko ti hi Thlarau Thianghlim in Paul nunnak ah, zumtu pawl nunnak ah khan kha a theihter. Cumi khi Paul nih a thei ko. Nain hinah sungah ka duh zetmi cu Paul ih nunnak a hman dan cu ziangtin si ti si le, asinain Pathian zaangfah Thuthang ṭha theihter dingah aipuannak thawn ka tlanzuamnak le Bawi Jesuh hnen ihsin ka ngahmi rawngbawl hna cu a cem net tiang ka ṭuan suak theinak dingah cuih thil pawl lak hin pakhatte hman in in hninter lo ih ka nunnak khal siherh tlak ah ka ruat lo a ti. Cun Paul timi pa a danglamnak cu ka feh ko ding, mi nunnak an neih theinak dingah, Thuthang ṭha an theih theinak dingah, hi Pathian ih i pekmi hnaṭuan hi ka ṭuan suah theinak dingah thawngtlak a ṭul si ko, thawng ka tla ko ding. Harsatnak a ṭul, ka tong ṭul khal si ko le ka tong ko ding, a poi lo ti nunnak pe aw siangmi pa, nunnak siang, sung siangmi pa hi a sinak hi fiang zetin kan hmu thei. Na feh si le na thi ding, thawng lo thlak ding, an lo hrem ding. Sikhalsehla Pathian ih i pekmi hi hnaṭuan hi, hi thil pawl hin in kham thei lo ti hi Paul ih thukenmi, a fehpimi, a nunpimi cu a si. Hi Efesa khua ih um lai ah. Curuangah hi vekin nunnak ih a caan hi anih cu nikhat hnu nikhat a hmang rero. Cule kan zoh vivo ding ih a fate 31nak ah, cule ralring uh, sun le zan mitthli thawn kum 3 sung cawl loin mi hmuahhmuah ralrinnak ka lo pek kha cing ringring uh. Himi hi Efesa kawhhran pastor pawl hnen ih a simmi kha a si. Hinah sungah a run ti salmi cu a hmaisa kum 2 sung thu a zirh. Hinah sungah timi cu kum 3 sung mitthli thawn sun zan ka lo zirh kha a ti. Curuangah Paul ih nunnak kan zoh tikah a paih caan lawngah Pathian thu hi a sim a si lo. A phur caan lawngah a sim khal hi a si lo. A paih caan ah, paih lo caan ah, phiarnak a ton caan ah, harsatnak a ton caan khalah Pathian ih a kawhnak kha pelh lo dingin, cawl loin, thlacamnak in mitthli thawn Pathian thu Efesa khua sung ih um lai a zirh rero a si timi hi kan hmu thei. Cu a nunnak kan zoh tikah amah le amah el awmi pa, a nunnak hi hman ih amai hlawknak ding hawl lomi pa a sinak hi fiang zetin kan hmu thei. Kan zoh vivo ding ih, hinah hin ka duh zetmi cu 32nak ah, u le nau tla, atu ah Pathian hnenah a lo tuah ṭhat theitu le mithianghlim pawl hmuahhmuah lakah co ding ro kha a lo pe theitu a zaangfahnak kamsuak thu ah ka lo ap a si. Sui siseh, ngun siseh, hnipuan siseh, zo ih ta hman ka daw lo. A si, hi kut pawl hin keimah le ka hnen ih um pawl ih ṭulmi a pe suak ti nanmah rori in nan thei. Paul hi Efesa khua ih um lai ah a timi cu hinah 33nak ah, Sui siseh a ti, ngun siseh, hnipuan siseh, zo ih ta hman ka daw lo a ti. A si, hi kut pawl hin a ti, keimah le ka hnen ih um pawl ṭulmi a pe suak ti nanmah rori nan thei a ti. Efesa khua Paul hi um lai ah rong a bawl, nitin thla a cam, Pathian thu mi a zirh, colh ti a nei lo, inn khat hnu inn khat ah a lut vivo. Cumi rualroi a si, Paul nih tuah bet ti sile, hi kut rori in hna ka ṭuan a ti. Paul hi hnaṭuanmi pa, cuih a hnaṭuannak cu hi ruangah ti sile, hinah 35nak sungah mi cak lo pawl nan bawm theinak dingah hiti vek ih hna ṭuan in ziangkim ah ka lo hmuh zo a ti. Paul cu full time rawngbawltu khal a si. A pumcawmnak dingah zumtu pawl phurritter a duh lo ruangah amah rori khal cu a kut in hna a ṭuan thotho. A kut in hna ṭuan cingin a thlacam a pelh cuang lo. Pathian thusimnak ah a daithlang cuang lo. A pumpeknak ah a pelh cuang lo. A nunnak zoh tikah a ropi ka ti tuk lawmmam. Cule, cu lawng hman si loin amah thluntu rawngbawltu dang pawl khal cun hna an ṭuan ve. Tirhthlah bung 18nak kan hmuh theimi cu Paul timi hi puanthlam ih hnaṭuantu hi a si. Puanthlam ah hna a ṭuan, sumpai a hawl, a sumpai ngahmi amah le amah a cawm aw, a ṭulmi a todel aw ih zumtu tamtak ih ṭulmi khal kha a pe suak a si timi hi fiang zetin kan hmu ih curuangah Paul ih a timi cu Bawi Jesuh ih kamsuak thu hi cing uh, anih in ngah lam hnakin pek lamah thluasuah a tam sawn a si, tiah a ti. Paul in himi hi a thei fiang tuk ih Pathian thu kan sim rero vekin sumpai peknak lawng hi a si lo. Tu ahcun Paul ih nunnak ahcun sumpai khal a pe, a caan khal a pe, a zeizongza hi Paul cun a pe. Hlahmi zianghman a nei lo. Cuvekin ticetco ih caan hmangmi pa hi a si Paul cu. Kuat khat Korin a tumpi 9nak sungah cun rawngbawltu saya pawl hi lakha an ngah dingmi hi an phu hrimhrimmi a si. Sual a si lo timi fiang zetin a ngan. Nain Paul cun cuih thuneihnak kha a hmang duh lo. Zumtu pawl an phurritter ding a phang ruangah amah kut rori in hna a ṭuan ih amah le amah cawm aw, a todel aw. Cuti vek ih thunun a theimi pa hi a si ih a nun hi a ropi tuk lawmmam. Cutikah Efesa khua ih a um sungih a caan hman dan cu thla a cam ringring, Pathian thu a sim ringring. Cu lawng hman si lo, inn khat hnu inn khat ah feh, tlawng ah feh ringring. Cuti vek ih caan a hman hnuah Pathian in cuti vek ih rawngbawlnak, cuti vek ih ke a karmi, pum a pemi cu malsawmnak kha kan zoh vivo ding ih, hiti vek caan ahcun Pathian in mal a sawm ti sile, cuti vek ih nun a hmangtu pawl cu Pathian in a thlahthlam ve lo, a rah hi a um ringring. Tuan ah tla kei tla ka ti ih, hna kan ṭuan tikah kan bang zet nain sum kan ngah tikah kan lung in ti awi ih, kan ṭulsamnak tampi kha a silkhah, in silkhah sak vekin. Tuah, Tirhthlah 19nak kan kir leh sal ding ih, 19 fate 11nak sungah cun, cule Pathian in Paul kut hmangin thilmak hleice pawl a tuah. Cutin a taksa ruangpum ihsin pavua pawl le tairek pawl, puan pawl tla mina pawl hnenih an keng ih an nat hrik pawl in a tlansan hai. Cule an sung ihsin khawsia pawl an suak. Cuti vek ih pumpemi pa, cuti vek ih nun a hmangmi pa cu Pathian ih a thlahthlam lo ih, tuah cun Efesa khua ah Paul na thlacamnak, na pumpeknak hi ka lo theih hngilh sak lo so khaw. A beidong zet ko ding. Nain tuah cun kum hnihnak hnuah cun Pathian in a rah kha a hmuter thlang. Hinah sungah Paul ih pavua ihsin a taksa pa, a taksa an dai ngah sile an natnak a dam a ti. Cu lawng hman si loin khawsia pawl in an tlansan. Khawsia pawl in luhhnawhmi pawl in a luhhnawhmi minung pawl kha khawsia in a tlansan ti kha hinah sungah kan hmu. Cuti vekin nun a hmangmi, Pathian a dawrmi cu Pathian ih a hmuh tikah, rintlak siahhlawh. Tuah cun Pathian in a rah a hmusuakter ih, amah hmangin Pathian kutcak mangbangza tampi a langter ih, cule 13nak kan feh vivo ding ih, cun khawsia, siava, dawisuak ih hmunkip ih vakvai Jew mi hrekkhat pawl cu cutawkah an um. Cu pawl cun khawsia, siava parah Bawi Jesuh hmin ko ve in, Paul ih simmi Jesuh hmin in suak dingin thu kan lo pe, tiah an ti. Jew mi puithiam sang a si vekin Siakhiva an timi pa ih fapa pasarih pawl cun cuti vek tuah ve an tum. Cule khawsia siava in a sawn ih, Jesuh ka thei, Paul khal ka thei, asinain nannih cu zo nan si, tiah a ti hai. Tuah Paul ih nunnak hmangin Pathian kutcak a lang tikah, khawsia ih luhhnawhmi pawl an suak tikah, tuihinah Siakhiva an timi Jew mi pa ih fapa pasarih pawl khal in Paul nun an hmuh tikah an daw tuk. Jesuh hmin in khawsia pawl a dawisuak ti an hmuh tikah cawn an tum ve tuah cun, khawsia luhhnawhmi pa kha an hmuh tikah, Jesuh Khrih hmin in suak aw, tiin an dawi tum ve. Nain bung 15nak kan hmuh theimi cu khawsia siava a timi cu Jesuh kan thei, Paul khal kan thei, asinain nannih cu zoso nan si, a ti hinah sungah. Himi hi keimah nunnak ih challenge zet, singkhawhhmuh pakhat zet hi a si. Tuni ah kannih teh kan rawngbawlnak, kan pumpeknak hi a keimah nunnak a sut aw ding ih, Satan in theihpi tlak, Hi CCC kawhhran ih pastor pawl an pumpeknak cu ka thei ti ih Satan te ih a timi te hi kan si pei maw? Kawhhran upa, deacon, nu, mino, Sunday school kan zate kan pumpeknak hi Satan ih theihpi tlakmi, Satan hman ih a ti hman piu tlakmi te hi a si maw? Timi hi, himi te ah hin hi ruatkhawm nia ka duh ih, Cun Paul cun a pumpeknak, thlarau hlo a veinak, mitthli thawn ca a hmannak cu Pathian lawng in a theihpi lo, Satan le ho pawl khal an theihpi ih, Paul kan thei, Jesuh khal kan thei, nannih cu zoso nan si ti ka lo thei lo, a ti ih, cule 16nak cu khuasa siava neitu cun an parah a kher ih an zatein a neh ṭheh hai, an zate hnakih a cak sawn. Curuangah cuih inn ihsin taklawng le hriamhma pu thawn an tlansuak. Cun zumtu kan nunnak ah minung tam caan lawng ih phur, mi lawm caan lawng ih phur, Pathian lam pumpe te kan si pang maw? Maw, hi Thuthang ṭha kan theihmi hi mi in porh ah maw, porh lo ah maw, in lawm ah maw, lawm lo ah maw, ti cetco tein Baibal siarnak, thlacamnak, pumpeknak in Pathian hnenah caan kan hmang a si timi hi thil thupi zetmi a si ih, mi hmaiah cun kan pumpeknak a lang tla si men thei. Na mi hmuh lo ih kan pumpeknak, Pathian thu kan tahnak theitu hi Pathian a si. A pahnihnak Satan pawl in an thei thotho. Cun Satan ih theihpimi kan si maw tuni ah? 2014, 15 ṭum sawn kha a si ih, Kawlram ihsin, Kawlram ah ka tlawng ih veihnihnak ka rak kir leh sal ih, cumi ah vanzam kan to ih, ka tonak Philippine nu fate kha an to ih, a lai ah a nu a to ih, a kapta bik ah fanu kha to ih, fanu kum 19, kum 20 hrawng kha a si ding ih, vanzam hi tonak hi pathum, a lai ah pali, khi lam ah pathum, tum zet kha a si, kannih kha khi lam bik ah kan to ih, cucu a thawknak cu ka bia lo ih, a fanu hi ka zoh ih, mi aa vekin a hnih caan a um, a caan caan le a ke hi keimah lam ah a run ret ih, a run dai caan tla a um ih, hi nute hi ziang si, falapi a va aa ve ka ti ih, mi aa si ko ding ka ti ih, cucu ka bia lem lo, nain a nu thawn kan van bia aw thawk ih, i simmi cu, ka fanu hi a ti. A caan caan le aw tampi a thei a ti. Cuih aw cun nam le awla mi va that aw ti vekin fial ṭheu a ti. Cule amah le amah tla that a tum ṭheu a ti. Cutikah pastor pawl ka ko ih thla an rak camsak ṭheu ih nain khawsia cu an suak lo a ti. Khawsia tiah, a dam cuang lo i ti. Ka thinlung te ka thei cih mi cu, hihi, khawsia luhhnawhmi, thinlung lamkim lomi a si ti cu ka thei cih. Cucu ka thinlung ah thlacamsak ding cu um, na hmansehla ka ngam lo. Hi ka camsak sehla hi ka zumnak nei tlin lo le keimah sawn ka mualpho ding ka ti, ka ngam lo ih. Cunah sim duh sawnmi cu kan nu zarh ah tla siapa nih a sim ih, hitivek Satan kan neh theinak dingah cun rawl ulhnak maw, thlacamnak maw, cuvek loin cu kannih kan neh thei lo. Cu a Paul ih nunnak kan hmuh theimi khal a rawl ulhnak, a mitthli tlaknak, a pumpeknak hi Satan pawl thiang ih an theihpi tikah khawsia an suak ih, cutin hi Efesa khua ahcun hi sakhi vai fale pawl an tuah tum ve tikah an tuah thei lo tikah, ziang si a thleng ti si le, a pathumnak ah kan feh ding ih Efesa khua thlarau ṭhangphawknak nasa zet hi a thleng ih, 17nak kan zoh tikah, cuih thu cu Efesa khua ih ceng Jew pawl le Grik mi pawl hmuahhmuah in an theih tikah an zate parah ṭihnak a thleng ih Bawi Jesuh hmin an thangṭhat. Cutivek ih Pathian kutcak kha a langthlang tikah Efesa khua ih ummi Jew mi pawl, Grik mi pawl ih nunnak ah ṭihnak kha a thleng. Curuangah pakhatte ah Pathian thu ih kan takzia, kan rilzia hi kan phuang rero tla hi a ṭul lo. Cuvek kan tak taktak a si le mi in an rak thei mei, a ra in a lang mei, a mak zetmi cu. Tu khalah hinah sungah Paul ih a rilnak taktak, Pathian lam ih a pek awknak taktak cu Pathian ih a theihpi tikah, tuah hi Efesa khua ih ummi Grik mi pawl, Jew mi pawl nunnak ah Pathian ṭihnak kha Pathian Thlarau Thiang nasa zetin hna a ṭuan. Cule 18nak sungah, cule cutawkah a zumtu mi tampi ra in an sual an phuang ih thil ṭha lo an tuahmi pawl an phuang suak. Mikher hmangmi tampi khal in an cazual pawl an rak kengkhawm ih mizapi hmaiah an ur. Cule cuih cazual pawl ih man cu an khawm tikah ngun tangka 50,000 a si. Cutivekin Bawipa ih kamsuak thu cu nasa zetin a karh ih nehnak a ngah, a ti. Cuih ṭihnak a thlen tikah Bawi Jesuh hmaiah an ra, Paul hmaiah an ra ti si loin Bawi Jesuh hmaiah an ra ih an sual kha an phuang ih Jesuh Khrih zumnak ah cumi cun kha an nun kha a hruai. Efesa khua thlarau ṭhangphawknak nasa zet hi a thleng himi ah. Cule mikher thiam pawl in an cabu hmanmi kha Paul ih kehram ah, Pathian ih kehram ah an rak keng ih an ur kang thluh. Jesuh Khrih an zum ih piantharnak, thlarau ṭhangphawknak kha nasa zetin hi khua hin a thleng. Hi mikher thiam pawl cabu hi 50,000 man lai a si. Tulai san paisa kan ṭuan sile 5.5 million hrawng hi a si. Cutivekin Pathian in Paul ih rawngbawlnak hi a theihpi ih mal a sawm tikah Hi Efesa khua ah nasa takin ṭhangphawknak a thleng. Minung tampi in Jesuh Khrih hmin in, Jesuh Khrih zumnak ah an nun kha an hmanmi thu kan hmu i, a palinak kan feh ding i, cuti sile Paul i phuanmi, Paul i simmi Thuthang ṭha a kut ken ziangmi si. Tuanthu ah tla kan rel rero zo i, Paul i kengmi thu cu thil dang zianghman hi a si lo. Kuat khat Korin sungah a fate 1, 18, 19, 18nak sung kan hmuh theimi cu, Paul cun a timi cu, kannih cun Khrih khenbet thu kan phuang a ti. Cui Khrih khenbet thu cu Pathian i fimnak a ti pakhatnak ah, huham a ti, a pahnihnak Pathian i fimnak a ti. Cui thu kha Paul in a phuanmi, a simmi, a zirhmi cu a si. A tlangpi ah. Cumi ah Pathian i huham a um i, Pathian i fimnak a um i, cui Thuthang ṭha a phuannak ah Pathian a lungawi i, mangbangza in Pathian hna a ṭuan tikah Efesa khua ah ṭhangphawk nasa zetin a thleng. Cumi cu Greek pawl in an hawlmi cu fimnak a si a ti Baibal ca sungah. Jew pawl cun signs and wonder an hawl a ti, hminsinnak pawl an hawl a ti. Nain kannih cun Khrih khenbet thu kan phuang i, cumi cu Pathian i huham le Pathian i fimnak a si a ti. Jesuh Khrih khenbet thu, thihnak le thawhsalnak thu kha kan phuang a ti. Cumi hi Paul i kenmi hi a si i, Mirang kawhhran tampi ah tu a caan caan le kannih tla Mirang kawhhran a caan caan ahcun kan duh zet tla a si ning i, Mirang kawhhran tampi hi rundamnak thu an phuang nawn lo, van sim sela. Rundamnak thu an phuang nawn lo. Kaihhruainak an mak maw, an mak tuk. Zirhnak ah an mak maw, an mak tuk. Pathian thu a takmi tampi an um ve ko. Cumi rualrual in Pathian thu a tlusiami, Thuthang ṭha a phuang nawn lomi Mirang kawhhran tor le seng hi an um cu ruangah cumi hi kan theih hi a ṭul pakhat ah. Amazon i hna ka ṭuan lai ah Mirang an kawhhran ah an nupa in marriage counseling lam i hnaṭuantu mi nupa thubuai phisin saktu hi an si. Pathian thu kan rel tlang i Amazon ah i timi cu kei khal kha malte ka von trick deuh ka ti ding i, a theithiam lo dingin, "Are you righteous? Na dingfel maw?" ti vek zawngin khi ṭong kha ka von hmang i, Pathian thu kan rel rero tikah, "Kei cu ka dingfel lo so khaw," i ti. Himi ka lo sutnak cu thil dang si lo so khaw. Genesis Semtirnak bung 15nak sungah Abraham in Pathian kha a zum i, cuih a zumnak a dingfelnak a cohlansak so khaw ka ti. Cutin Pathian thu rundamnak thu kha amah thawn kan rel tlang. Amah i timi cu, "Ven," i ti. Kannih Mirang kawhhran ah, "Himi tuah aw, himi ti aw," ti hlir in so khaw a tlangpi ah Pathian thu kan sim aw. Rundamnak thu hi an sim lo so khaw in ti. Cu Mirang kawhhran tampi ah rundamnak thu an sim lo, sim sela. Cule, cu Amazon ka ṭuannak thotho ah, Michaela kan ti i, veikhat cu mitthli thawn hnaṭuannak a ra tikah, Pathian thu sim ka duh zet i, caan ṭha ka ngah thei dah lo, ka thinlung cu thla ka cam ringring i, cuih ni ahcun Pathian caan ṭha mitthli thawn hnaṭuannak ah a ra i, a kiangah ka va um i ka tin, "A ziang si na cang?" ka ti, "Aw, nau ka pai tu ah, ka boyfriend nih i break up," cutin resa zetin a um i, "Unaunu," ka ti, Pathian thu kan sim thok i, ka sim thok i, "Hi vek dinhmun si hman awla Jesuh Khrih in lo duhdawt so khaw, na sualnak a lo ngaidam. Himi sin a cing hman awla lo ngaidam. Khrih thisen ruangah na sual ngaidam a si zo so khaw," ka ti. Amah khal i ti ve mi cu, "Kan Mirang kawhhran pawl ah," ti. "Hi vek Thuthang ṭha an phuang nawn lo so khaw. Himi na tuah le thluasuah na dong ding, himi na tuah lo le pe lo cam seh," ti vek hlir in Pathian thu khi an sim, tin in ti. Curuangah Mirang kawhhran tampi khalah hi Thuthang ṭha hi an phuang lo. A phuangtu an um, a phuang lotu an um. Curuangah tuni ah Paul i kutkenmi cu hi Khrih khenbet thu, Pathian i huham fimnak thu hi Paul cu a phuang. Tuni khalah kannih kawhhran khal in hi Thuthang ṭha kan phuang rero tikah a sunglawi tuk i, himi a rinum tein ke kan kar asile, kan mitthli tla sin seh, pum kan pe sin kei uh. Himi a ticet co te mi in lom le lom lo kha thupi lo. Kan phurnak par khalah ṭhum aw loin ticet co te kan sim kei uh, ṭan kan la kei uh, pum kan pe kei uh. Cule a tikcu caan kim a ti sile Pathian in malsawmnak a thleng leh ding, a rah a rah suakter leh ding. Nang kan feeling parah kan ṭhum aw sile mi an tam caan lawngah kan phur ding. Mi in lom caan lawngah kan phur ding. Nan cumi parah ṭhum aw loin hi Thuthang ṭha hi Pathian i fimnak huham a si ti thei fiang i thlarau lo veinak thawn ke kan kar asile Pathian in hi hnakin mal in sawm sin ding i tu ah kan fale lakah, kan naule lakah rawngbawltu Pathian a tung ding rero zo i Pathian thu halnak nasa zet i a thleng rero zo tu ah Pathian hnaṭuannak kan tep rero so kha tuni ah. Cun himi a rinum tein ke kan kar asile Bawipa i malsawmnak, rawngbawltu tampi, Pathian mi tampi hi kawhhran in Pathian a tung ding ding a si timi hi tuni thazaang kan pek thei sela thlacamnak ka run nei ding i cutin thu ka run cemter ding. Bawipa tuni ah Paul in Efesa khua ah rinum zetin Thuthang ṭha a phuan a sim tikah Bawipa cui a rawngbawlnak cu na theihpi i malsawmnak nasa zetin na thlengter i minung tampi rundamnak an co. Ti timi thu thawn pehpar in Bawipa Thuthang ṭha kan sim, thazaang kan pe aw i, Bawipa, kannih kawhhran khal nangmah ih zaangfahnak ruangah hi Thuthang ṭha kan co i, hi Thuthang ṭha kan phuang rero i, himi ah rinum te i ke kan kar thei sinnak dingah Bawipa, nang in in tacak sin awla, cutin Bawipa, cumi ah rinum te ke kar i, Bawipa, thlarau hlo tampi kaitu ah le hi Grand Rapids khuasungah Bawipa Thuthang ṭha phursuaktu tiang i in hman vivonak dingah hi tuni kan zirmi mal in sawmsak hram aw, lungawi thu lo simin, thihnak ne thosal Bawi Khrih na hmin in thla kan cam si kan Pathian. Amen.